Pamirsa, Badan Pengelola Keuangan dan Pendapatan Daerah, Polisi Pamong Praja Kabupaten Buleleng, pacang ngambil pamutus antuk tindak tegas nreptiang para pedagang sane ngawigunayang mobil ring sisin margi. Parindikan inucap kasengguh ngugul lalu lintas taler kaasrian kota. Parindikan inucap kabaosang olih Kepala Satpol PP Buleleng Putu Artawan. Satpol PP sadurungnyane sampun ngamargiang makudang-kudang pangupaya ngawit ngamargiang sosialisasi kantos ngrampas dagangan sane kaadol olih para pedagang sane ngawigunayang mobil ring sisin margi. Sakewanten kantun akeh kapanggihin pedagang antuk mobil sane mamurug madolan ring sisin margi. Antuk punika, Satpol PP pacang maprakanti sareng Dinas Perhubungan Kabupaten Buleleng, santukan para pedagang inucap sampun kasayagayang genah madolan ring wewidangan Pasar Banyu Asri. Artawan ngwewehin, para pedagang antuk mobil puniki satios ngulgul lalu lintas taler ngirangin kaasrian kota pamekas ring wewidangan Jalan Diponegoro Singaraja. Diatur bahwa pedagang-pedagang yang bermobil sudah disediakan tempat oleh PD Pasar, yaitu di, apa namanya, sebelah timur kolam renang Banyu Asri. Itu sudah diberikan tempat yang sangat leluasa lagi kepada pedagang-pedagang. Namun, para pedagang-pedagang yang bermobil memang rupanya ini sudah sedikit agak bengkung. Sekian kali kita jajagi, bahkan hari ini kita jajagi, yang bersangkutan setelah kita jajagi pasti jalan sembunyi, setelah kita pulang kembali lagi berdagang. Hanya ada tempat, satu tempat, dan itu lumayan luas kemarin pada saat pendataan dari PD Pasar sejumlah 84 pedagang bermobil. Artawan ngwewehin, Satpol PP nenten madue perda sane ngatur indik kawentenan pedagang sane ngawigunayang mobil. Sane wenten wantah perda sane ngatur indik ketertiban umum, sane nenten madaging sanksi tegas ring perda inucap. Komang Yuda, Bali.